dofani busaro drugs yagarbai sidi norok se tinangni chapi chini dofani beshara o chini thinani chatiro draksya kar langmanam thandi tablet ya kare Shagpano hamjadi Khazani hanakte phayumsho norok no chini kaisha kormo norok ok hexagnai manu yo guluk tomawi norok ni shak phamno hamjadi te norok ni langmano samsadi dofani okra chakra rok ni khani boche kaisha kormo draksai tonai chrai rok no chung hamdena ninge borok no hutok khlayawi chung sak khamno gose matlang kanai Nini mafani rangchak budul se wanshu ginai dine Tumai thangna shika wanshondi Ya prishena shika wanshondi Kini bersama pod no bemar no jam. Buino no keino, bukhakiri bachao, buino.